kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos, mga tugang ngunya na aldaw nin Biyernes, Mayo 8, 2026, ini ang bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, gobyerno probinsyal 24/7 na nakabantay sa barangay Miisi, Daraga, Albay dahil sa peligrong dara kan bulto-bultong lahar deposit sa lugar. No exceptions, pati na ang media na makalaog sa 6-kilometer permanent danger zone sigun sa Albay PNP. Operasyon kan STL sa Albay sinuspindir kan management matapos madiskubre na may nagagamit kan sa indang operasyon para magkondusir nin illegal na sugal sa probinsya. Danyo sa agrikultura sa Tulong Banwaan kang Albay dahil sa ashfall uminabot na sa sobrang 13 million pesos sigun sa DA Bicol. Sa lado nasyonal, 38 na Pinoy crew kan MV Honjus bako infected kan hantavirus sigun sa DMW. 7 tripulanteng Pinoy lugadan sa drone attack sa Strait of Hormuz. Sobra unmil na senior high school graduates na hire tulos sa Labor Day job fair sigun sa DepEd. Extortion suspect na si Franco Mabanta ibinalyo na sa NBI facility sa Muntinlupa. Sa ibang nasyon, Iran pig-aadalan ang peace proposal kan Estados Unidos, ribo-ribong barko stranded gunyan sa Strait of Hormuz. Sa lado ng sports, San Antonio Spurs na ipatas ang serye sa Game 2, kan tambakan ang Minnesota Timberwolves. Yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. 24/7 na nakabantay ngunyan ang gobyerno probinsyal sa sitwasyon kan barangay Miisi sa Banwaan kan Daraga, Albay. Ini matapos madiskubre kan mga autoridad ang bulto-bultong lahar deposit sa lugar na pwedeng magbugtak sa peligro kan mga residentes kasabay na ang mga nasa ibabang barangay. Sa ginibong PDRRMC meeting, nangako si Governor Noel Rosal na regular siyang makikipag-koordinar sa lokal na gobyerno kan Daraga. PVOX asin iba pang concerned na ahensya tanganing i-assess an oral daw na kamugtakan kang barangay Miisi na bantayan mga nagbabalo na magralaog sa 6-kilometer permanent danger zone. Dahil sa nag-aadang-adang na maraot na panahon, sinabi na mapautob nin preemptive evacuation ang gobyerno probinsyal sa nasabing lugar. Kay bahan ang mga nasa ibabang lugar kay ini tanganing dai mabugtak sa peligro kung in kaso ibulos kan makusog na oran ang lahar asin darakulang gapo sa barangay Miisi. No exceptions asin day tutugutan ang media access sa 6-kilometer permanent danger zone kan Bulkan Mayon. Ini ang pinag-anunsyo kan Albay PNP sa pamamayon ni Provincial Director Police Colonel Noel Donato Nunez kung sa instrikto ninda ining igpapautob para sa kaligtasan asin proteksyon lalo na padagos ang aktibidad kan bulkan. Dahilan man ini kang posibilidad ning ashfall, pyroclastic flow, lava flow, lahar, landslide asin toxic gases na posibleng magdara ng peligro sa mga magsuhay kang orden. Pinaghagad man kang pulisya na maging maikmat, magsunod sa mga giya kan mga otoridad asin ibetaran ang unnecessary risks. Nag-abiso ang Lucky Gem Ventures Corporation o LGVZ, ang autorisadong small town lottery o STL sa probinsya nin Albay na may nagagamit kan sa indang operasyon tangani magkondusir nin illegal na sugal sa probinsya. Sa ipinaluwas na abiso kan Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO Albay, nagkapirang individual ang nagagamit kan pangaran kan LGVZ pinag-uunambitan na parte sindakan korporasyon. Nagagamit nin bako autorisadong POS,
peke na mga betting receipts as in counterfeit na mga IDs. Katakod kay ini pinagpatanidan kan ahensya ang publiko na makipagtransak sana sa opisyal na personahes kan LGVC as in i-report ang anuman na makadudang mga aktibidad sa magkakanigong mga autoridad. Mientras tanto, temporaryo man nasarado ang operasyon kan LGVC pun pa kan Mayo 7 ngunya na taon until further notice. Uminabot sobra sa 13 milyon na danyos ang pag-uran nin Abo o ashfall sa tulong munisipyo kang Albay. Sinabi niya na base sa tulong aldaw nindang reporting kan mga danyos, apektado digdi ang 82 hectares nin kabasan, 4 hectares nin tanuman ning yellow corn, 15 hectares sa high value crops, mientras na apektado ang 7 livestock raisers asin kabilugan na 228 na mga paraoma. Siniguro man ni Guarin na preparado ang 298 million pesos na kantidad ng intervention kang sa indang ahensya na itatao sa mga paraomang albayanong apektado kang nagpapadagos na aktibidad kang bulkan mayon. Nagsayumang magkomento sa DCGB News ang pamayo kan National Irrigation Administration o NIA Albay na si Engineer Floyd So sa palpak na solar-powered irrigation project sa Tercer Distrito kan Albay na ibinulgar ni Board Member Das Maronilla. Sa pagmaliugot kan DCGB News na makuha ang lado kan pamayo kan NIA sa paagi nin digital platforms asin personal na pagpasyar kan opisina, nagsayo maining magpahayag asin sinabi na direkta na sana siyang masimbag kay BM Maronilla sa nasabing kontrobersya. Magigiromdoman ay binulgar ni BM Maronilla, Chairman kan Committee on Agriculture sa sangguniang panlalawigan ang mga proyekto sa lindong kan NIA na mga solar-powered irrigation project na disenyo man sana. Mantang pighahanap na kan mga paraoma kunata day pa ini napapatapos kan NIA asin kan kontratista kaini na SunWest Corporation. Sobra 191 million pesos ang totalmenteng kantidad kan proyektong nasambit na dainin pakinabang. Makukuha sa Bombon 4 na units, Bubulusan 3 units, Buga 2 units sa Banwaan kan Libon, mantang sa syudad Ninligaw makukuha man sa Barangay Palapas. May supisyenteng pondo ang mga departamento kan lokal na gobyerno kang Legazpi City para padalaganon ang sa indang mga proyekto asin programa ngunya na taon. Segun kay Committee on Appropriations Chair Councilor Lau Beltran, napigpasar na niya ang Appropriation Ordinance Number 17-001 Series of 2026 supplemental budget na 184 million pesos para sa mga programa asin proyekto kang lambang departamento, kasabay na digdian mga iba pang mga priority projects ni Mayor Hisham Ismail para sa mga barangay. Ang 184 million kinuha sa 2025 surplus budget kang Legazpi, tangani mapakinabangan base man sa pag-aadal kang Local Finance Committee. Gagamito ng pondo para dumalagan ang mga proposed projects and programs kan lamang departamento asin kang alkalde na intended para sa mga barangay. Aprobado na ini kang sangguniang panlunsod asin subject for review na sana kang sangguniang panlalawigan kan Albay. Ligtas sa sinday ng GAD maaapektaran ang mga sources nin tubig sa Tabaco Water District o Tawad sa syudad nin Tabaco in kaso mag-uran man nin Abo o ashfall sa Primer Distrito kan Albay kausa kan pag-alboruto kan Bulkan Mayon. Ini ang tinawan nin duo ni Architect Romulo Balya kan Tawad sa ipinaapod na pagteripon kan sangguniang panlungsod Tabaco City sa mga representantes kan ahensya para aramon ang sitwasyon. Sinabi ni Balya na tulong mga sources kan Tawad iyo ang selyado asin nakalaog sa intake box kung kaya dainin tsansa na maugpaanin Abo in kaso mag-ashfall sa Primer Distrito. Sigun sa opisyal kan Tawad na very low risk in contamination ang konsiderasyon ninda kaini dahil daisin da nin exposed na water source na ipinagibo. Inasigurar ni Balya na dainin dapat paghaditan ang mga taga-Tabaco City na makontaminar ang tubig in kaso mag-uranin Abo sa Primer Distrito kan Albay.
Iniladawan ni Municipal Accountant Alfred Salian na nagsusungguman sana asin bako talagang nagdudugo ang estado pinansyal kang lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Dahilan kay ini ipinagsuwestiyon niya na higot-higutan na ang paha or belt ngunya na medyo magtipid sa paggastos kang lokal na gobyerno. Pinag-unabitan man ni Salian sa ikadawang kabtang kang pig-aapod na formal inquiry kang Sangguniang Bayan sa nasabing municipal accountant tanganing maugid ang totoong estado pinansyal kang lokal na gobyerno. Sinabi man kan Municipal Councilor Ian Makasinag na iyo ang naka-preside sa pagtiripon na lingawana ang mga nakaagi asin mag-focus na kung ano ang mga dapat gibuhon para ma-normalize ang cash flow kan lokal na gobyerno. Ini matapos na malinawan na bako man palang talagang bangkrote ang lokal na gobyerno dahil supisyente ang mga nag-arabot na mga pondo para masustineran ang mga programa asin proyekto asin mamanihar ning matanos ang operasyon kang lokal na gobyerno. Temporaryong suspendido ang disbursement kan Tulong Dunong Program o TDP Program Batch 3 sa Bicol University o BU. Sa anunsyong ipinaluwas kan BU Office of Student Affairs and Services ang suspension basado sa desisyon kan Commission on Higher Education o CHED Bicol kung saan maawot kaining magtaong dalan na ma-review asin ma-validate nin mas marhay ang master list kan mga benepisyaryo. Pinagpautob man ang suspensyon tangani masiguro na daing duplication sa iba pang national government-funded Student Financial Assistance Program o private funded scholarship asin tangani mamantinir ang integridad kan Unifast guidelines. Katakod kay ni pinaghirasman kan opisina na pinagpapakaray na kan universidad ang records tangani makapasa sa itinalaan na deadline kan CHED Bicol sa Mayo 11 ngunya na taon. Ang mga grantees na madidiskubreng may dobleng scholarship ang posibleng matangka sa listahan o refunds. Pinaghagad man kan BU OSAS sa mga benepisyaryo na mag-antabay sa mga masunod na anunsyo manungod sa pagpapadagos kan payout oras na matapos ang sa indang balidasyon. Mabalik po kita pagkatapos nin magkapirang pagirumdum. Ahoy! Kidney Care time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Welcome to Metro Supermarket Shop, Swipe and Save, the monthly exclusive just for Metro Rewards members. Swipe your Metro Rewards card and unlock amazing value deals and exclusive offers, from groceries to other supermarket items. Why pay more when members pay less? Enjoy value deals and exclusive offers from May to December. Don't have a Metro Rewards card yet? Sign up and get your card at customer service today. At Metro Supermarket, you shop smarter and save bigger. See you there! Per DTI Fair Trade Permit number FTB 248454, Series of 2026.
Uy pre, si Rudy ito. Dalhin ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Uwas Albay sa pamamayo ni Honorable Mayor Jan Trinidad asin kan sangguniang bayan kan Uwas sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Uwas Puto Festival 2026. Uwas Puto Festival 2026 pon Mayo 5 hasta Mayo 8. Uyaan highlights kan mga aktibidad kan selebrasyon. May 5, Uwas Fun Run, Uwas Hataw Zumba, Uwas Puto Exhibit, Agricultural Trade Fair, Street Dance Competition and Parade, asin Uwas Puto Festival Kick-Off Event. May 6, Bike Bakan Mountain Bike Race, Uwas Family Day, Tree and Mangrove Planting, LGU Community Service Caravan, Job Fair, Sports, Baseball, Billiard and Boxing. Uwas Idol, Sing and Dance Competition asin Kabataan Night. May 7, Civic Parade DLC Competition, Kasalang Bayan asin ang People's Night. May 8, Binyagan ng Bayan asin ang Aldaunin Kafiestahan. Uwas Puto Festival 2026. Tara na sa Uwas! Gobyernong sincero asin mahigos. Uwas Puto Festival 2026. Sa probinsya nin Albay kayon lugar may was ang al-uwas sa tubigan kabukidan man. DZGB News Minded. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Ipinahayag ni Department of Migrant Workers DMW Secretary Hans Leo Kakdak na ang 38 Pilipinong seafarers na lunad nin cruise ship MV Honjos dai na ulakitan ka nakakagadan na hantavirus apisar kan outbreak sa barko na ikinagadan kan tulong pasahero. Sigun kay Kakdak, pangenot na tinamaan kan outbreak ang mga pasahero kan cruise ship kay bahan ang tulong na i-report na nagadan pon kan maghali ang barko sa Argentina sarong bulan na nakaagi. Mantang nakapirang pig ibakwar asin dinara sa ospital. Dagdag pa kan opisyal na padagos nindang pigmomonitor ang kamugtakan kan mga nasabing Pilipino seafarers. Dagdag pa ni Kakdak na nasa harani sa Canary Island ang barko asin susog sa pinakahuring report tinugutan ining makadaong. 7 Pilipinong tripulante nin sarong container ship ang lugadan matapos tamaan nin Iranian drone attack sa Strait of Hormuz kang nakaaging aldaw. Sa sarong press briefing, sinabi ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak na tulo sa 7 lugadan na Pilipino na lunad kang CMA-CGM San Antonio an Sangunyan nasa Intensive Care Unit or ICU kang sarong ospital sa nasyon na pinakaharani sa Strait of Hormuz. Sinabi ni Kakdak na nasa ligtas ng kondisyon ang mga tripulante alagad padagos ng makusog na pinagmomonitor. Sigun sa CMA-CGM, ikatulong pinakadakulang container shipping line sa bilog na Kinakban, asin may sadiri kang nasabing barko na tulos na pig-ebakwar ang mga lugadan na tripulante tanganing matauanan ni magkakanigong medical intervention. Mientras na sinabi kan DMW na ligtas nang nakahali sa Strait of Hormuz ang sobra sa 1,300 na mga Pilipinong tripulante na lunad. Kan man na ibibang vessels alagad, ribu-ribu pa man giraray an mantinidong nasa Persian Gulf. Sobra 1,000 na senior high school graduates hali sa mga pampublikong eskwelahan ang tulos na na-hire sa trabaho sa ginibong Labor Day Job Fair sa maniba-ibang parte ka nasyon sigun sa Department of Education o DepEd. Base sa datos kan ahensya, uminabot sa 1,148 senior high school graduates unhired on the spot sa job fairs na piglansar katuwang ang Department of Labor and Employment o DOLE. Ginibo na programa susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tanganing mapakusog ang employability kan mga estudyante matapos ang saindang pag-adal sa senior high school. Sigun kay DepEd Secretary Sani Angara,
na importanteng matawan nin tulos na oportunidad sa trabaho ang mga nagtapos tanganing makatabang sa paghawas gikan sa pagtios. Apera sa tulos na trabaho, maabot man sa 5,900 na graduates ang natawan man nin libreng pre-employment documents arog kan clearance hali sa National Bureau of Investigation asin police clearances. Ibinalyo na sa National Bureau of Investigation or NBI Detention Facility Kasubanggi si Franco Mabanta, kaibahan ang 4 pang iba pa matapos maatraso sa kasong may kinaaraman sa pigsasabing extortion kay dating House Speaker Martin Romualdez. Sigun sa report, bandang alas 6:25 ng Banggi, nangyari ang transfer sa detention facility sa Muntinlupa. Magigirumduman na naaresto kang NBI ang mga sospek sa sarong entrapment operation kang nakaaging Martes katakod kang 300 million pesos na robbery extortion scheme kontra kay dating House Speaker as in late Representative Ferdinand Martin Romualdez. Nagsa ang ating extortion complaint ang haloy ng aid ni Romualdez. Sa complaint affidavit na may petsang Mayo 5, inakusara ni Nora H. Nocon, representative ni Romualdez sina Mabanta as in former beauty queen turned vlogger CJ Hero na ning pangingikil o pambubuelta ning 300 million katrokis kang dai pagluwas kang video exposure laban sa Leyte congressman. Si Secretary Renato Solidum kan Department of Science and Technology o DOST an minidbid na may pinakahalangkaw na naresibing sweldo sa lado kan mga miyembros kan gabinete kan 2025 sigon sa Commission on Audit o COA. Base sa tauna na Report on Salaries and Allowances o ROSA kan COA, uminabot sa 6,660,249.89 ang kabilugan na naresibi na income ni Solidum kanakaaging taon. Mas halangkaw ini kumpara sa 6.38 million pesos kan 2024 asin 6.06 million kan 2023. Kung kasurin, kaibahan man siya sa mga top earners sa gobyerno. Nag-ikadua man si dating Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nagdilihensya nin 5.97 million kay bahan digdian sa iyang sweldo bilang sekretary pa kaito kan Department of Justice as in bilang ombudsman ngunyan matapos siyang i-designar sa posisyon kan Oktubre. Ikatulo sa listahan si Secretary Bienvenido Laguesma kan Department of Labor and Employment na nagresibi nin kabalugan na 5.96 million pesos. Kaibahan man sa may pinakahalangkaw na income sa gabinete kan 2025, sina DSWD Secretary Rex Gatchalian 5.49 million, Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. 5.2 million, DOH Secretary Teodoro Herbosa 5.16 million, DAR Secretary Conrado Estrella III 5.15 million pesos, Presidential Advisor for Maritime Concerns Andres Centino 5 million pesos, ex-National Security Advisor Eduardo Año 4.97 million pesos as in Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. 4.96 million pesos. Nagtutubod ang political analyst na si Professor Edmond Tayaw na magiging strong contender sa pagkapresidente sa maabot na 2028 election si Senator Panfilo Ping Lacson. Tinawanin doon ni Tayaw na nasa tahaw kan puro bagong huyop kan politika sa nasyon, ang mga karakter ni Lacson ang posibleng hanapon kan mga botante na maging masunod na leader. Sigun sa iya, ang pagiging steady as in reliable ni Lacson na mapapatunayan sa halabang panahon ng pagsirbi sa Senado asin pagkapot ng kritikal na komite arog kang Blue Ribbon ang magsisirbing bentahe kay ni. Sinabi niya na maski nagluwas sa mga nakaaging survey kang Pulse Asia na si Senator Raffy Tulfo as in dating Vice President Leni Robredo ang posibleng makakalaban kang prosenteng frontrunner na si VP Sara Duterte dahil parehong nagpahayag ang duwa na wala sindang plano magkandidato sa 2028 presidential race. Ini ang nahihiling na pagkakataon ni Tayaw para sa mga kandidato na may tested ng track record arog ni Lacson. Sa bareta sa ibang nasyon, pig-aadalan ngunyan kan Iran ang panibagong peace proposal kan Estados Unidos tanganing tapuson ang gyera sa Medyo Oriente mantang nagkukusog ang kontrol kan Iran sa Strait of Hormuz. Sigun sa report kan shipping industry,
Ipinahayag kan maritime intelligence firm na Lloyd's List na sarado ang nasabing strait matapos magpautob nin mas maigpit na clearance system ang Iran para sa mga barkong maagidigdi. Sinabi na nagmukna nin bagong ahensya ang Iran na iyo ang makapot sa pag-aprobar kan pag-agi kan mga barko sa rota na pigkokonsiderar na saro sa pinakamahalagang shipping lane sa kinaban. Dahil ang digdi, pagkakarkulong nasa 1,500 na barko asin maabot sa 20,000 na tripulante ang na-stranded sa Persian Gulf sigon sa International Maritime Organization o IMO. Sa sarong Maritime Forum, sa mga apektadong tripulante, mga inosenteng obrero nangunya na iipit sa tahaw kan geopolitical conflict kan Amerika asin Iran. Mientras, nakumpiyansa man si US President Donald Trump na pwedeng matapos tulos ang giyera asin sinabing going unbelievable well ang mga isyu para sa katrangkiluhan. Alagad nagpatanid man siya na pwedeng magpautob nin higher level military strikes ang Estados Unidos kung sasayumahan kan Iran ang tanggro kaini. Apesar kan tensyon, medyo nagbaba ang presyo kan petrolyo sa pangkinaban na merkado kung saan ang Brent crude asin West Texas Intermediate iyo ang parehong nagbaba sa irarom kan $1,000 or $100 kada bariles darakan paglaom na magkakaigwa paman giraray nin pistok sa rehiyon. Sa bareta niya to sa lado ng sports na ipatas kang Antonio Spurs ang serye kan laban sa Minnesota Timberwolves matapos tambakan ng 38 points sa score na 133-95. Sarong dominanteng opensa ang ginibo kang Spurs puon sa pagsikad kang kawat sagkod matapos ang laban sa paagi kang team effort kung saan pare-parehong nagkamada ng double-digit scores ang mga starter kang team sa pangingenot ni Victor Wembanyama. Kapot kang Spurs ang bentay sa gabos na kategorya hali sa overall field goals, 3-pointers, paint area as in free throw line. Sa defense, pinirit kang Spurs ang Wolves na guminibo ng 22 turnovers sa kabiliguan. Nagkamada man ang Spurs ng 29 na fast break mantang solementeng 5 puntos sana ang simbag kang Wolves. Mientras nagigibuhon sa Minnesota sa masunod na Game 3 as in 4, mantang mabuelta sa San Antonio ang Game 5. Breakthrough! Naimbento kan mga siyentipiko ang long duration grid batteries, mga darakulang energy storage systems na kayang magsaray nin kuryente sa laog nin dakul na oras sa god pirang aldaw. Bako sa na minuto o oras kumpara sa mga tipikal na mga baterya. Pinagagamit ini para isaray ang energy hali sa mga renewable sources arog kan solar as in wind, tangani magamit maski daing aldaw o paros. Ang imbensyon pinagagamit na bilang solar energy storage, wind energy backup, grid stabilization as in power supply sa mga syudad. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, tanganing masolusyonan ang matinding problema sa trapiko asin polusyon, sarong kakaibang programa ang inilansar kang Malta kung saan babayadan ninda ng 25,000 euros o nasa 1.6 million pesos ang mga residenteng voluntaryong isusuko ang sa indang driver's license. Sigun kay Transport Minister Chris Bonnet, maawat kang driving license surrender scheme na makrear ning mobility shock lalo na sa mga kahubenesan, tanganin day ninda makasanayan ang paggamit ning pribadong bihikulo asin tangkilikon ang mga pampublikong transportasyon. Bilang pinakasadit na nasyon sa Europa, saro ang Malta sa may pinakahalangkaw na bilang ning bihikulo kumpara sa sadit na mga tinampo kaini. Tanganing maging kwalipikado kay puhana na 30 anyos pababa ang driver, 7 taon na residente kang nasyon, asin may lisensya nindai nagbababa ning 12 na bulan na daing record nin magabat na traffic violations. Ang bayad itatao ning hulugan o 5,000 euros kada taon, asin kung magbago ang isip kang driver bago matapos ang 5 taon, kay puhanan niyang ibalik ang kwartang naresibi. Flashback! Ngunyan na aldaw, Mayo 8, taon 1967 na ipasar ang Republic Act No. 4867 o ang leyes na nagbabanga sa Davao na maging tulong probinsya na pinangaranan na Davao del Norte, Davao del Sur asin Davao Oriental. Ang sentro kan Davao del Norte ang Tagum, Davao del Sur ang Digos mantang Mati naman sa Davao Oriental.
Hunyo 17 taon 1972 sa Iraroman kan Republic Act No. 6430 pinangaranan bilang Davao and Davao del Norte. Enero 30 taon 1998 napirmahan ni Presidente Fidel Ramos ang Republic Act No. 8470 na nagkrear kan probinsya kan Compostela Valley asin ang sentro kaining nabunturan. Kan Disyembre 2019 pinangaranan bilang Province of Davao de Oro and Province of Compostela Valley. Mientras tanto nakrear ang Davao Occidental sa irarom kan Republic Act No. 10360 kan Hulyo 23 taon 2013. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB Newsbase. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kaiba si Miss Nicole Ann Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, asin Miss Shara May Leron, pati naman si Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical kaibanta po si Sir June Napolis, Mr. Jerome Nico Martinez. Sa ngaran naman po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channels, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kang sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy birthday, Toots. God bless everyone. Happy birthday. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray